quatuor concilium, veluti dies in ecclesia oritur splendidissima luce refugens, tantum aurora est, et iam primi orientis solis radi, cam suaviter animos afficiunt nostris. Omnia hic santitatem spirant, letitiam excitant, contemplamur enim stellas claritate sua maestate uius templi ad augere, quid est Ioanni apostolo, vos estis, et per vos quasi aurea lucere candelabra, circa principis apostolorum sepulcrum, quae sancti ecclesiae vobis concraite.